Saluton denove. Jen kie ni estis, mi ĵus mortigis finfine tiun aĉan diablon, kaj nun mi devas zorgi pri tiuj virinoj, kiuj restas tie. Do estas denove en tiu akva levelo en Heretic, kaj mi jam malsukcesis unu fojon, sed mi ne... sed... nu, mi kredas, ke mi jam faras iom pli bone ol antaŭe nun, do mi devas... Ĉu ne ankoraŭ? Jes. Ankoraŭ estas tiu poviĉo tie, pri kiu mi ŝajne forgesis. Bone, nun ja mortis. Do, jes, do mi esperas nun ja sukcesi al la levelo, kaj mi tial ludas, nu, normale, ĝis nun ludis sufiĉe zorge, sed tempo al tempo mi ŝajnas simple forgesi pri iu directo kie povas esti ancora malamico kiel tiu bovicio jus. Sed nu minestias... momento, ni controlo ion. Ok, bona, ne estis problema. Mi pensis momente che estas problema pre mia... voc... nu, voc registrado. Sed ne estis problema. Do, estas tiu virino ancora, shaine. Do, ne nur tiui du maldextre resti, sed anca almena unu tie. Tiui, ja, estes quelcae bonae trafoi. Estes tiam pli facile basali je citia distanso, ol je la distanso de ciu mi batalis contra tiu diablo en la lasta episodo, ciu dauris multe tro longe. No, tiu virino shaina ne plu volas montri sin, do mi nun ja mi povas preni tiun ŝildon, ĉar mi ne plu havis armaĵpontojn. Do tio helpos min perdi malpli da vivpontojn nu, espereble. Nu, tiu virino ne plu montras sin, sed tiu alia ja, do eble mi iru tien. Sed ŝajne mi ankoraŭ ne decidas sin. Ups, tio estis stulta decido. Iri tra tiu lafo. Mi ne bezonis fari tion, sed nu. Oh yes, kiel mi pensis antaŭe, ja estas alia pordo ĉi tie, la verda, sed mi havas la flavan ŝlosilon, do mi ĉiuokaze devos iri tien. Do, mi supozas, ke mi reiru tien kaj provu denove mortigi tiun virinon maldekstran, ĉu ne? Tiu alia jam... Ĉu mi jam mortigis tiun alian? Mi eĉ ne memoras. Nu, estas tiu ankoraŭ. Tie. Eble tiu estas la sama virino kiel antaŭe. Mi ne scias. Do, ĉar mi volas esti zorga pro la antaŭa perdo de vivo en ĉi tiu levelo, mi forkuras iomete. Jen, denove ĉi tia situacio. Ĉu mi jam lernis? Jes, mi lernis, ke mi devas alproksimiĝi. Estas tiel aĉa situacio. Ok, tio pli bonas. Kaj mi uzas la pafarkon porque estu ŝanco ke la sagoj trafu aŭ la hakiloj trafu la malamikon hazarde. Nu. Ĝi ne mortis, ĉu? Nu mi povas zorgi pri tiu alea kaj provi ne esti trafata tiel. Iom pli supren Vincent. Jes. Ok. Ŝajne mi ne plu zorgas pri tiu maldekstra de tiu, sed nun tiu mortis. Kaj eble ankaŭ tiu alea jam mortis mine, kaj mi simple forgesis. Mi ne devis preni tiun. Nu. Ĉu nun ĉiu virino mortis? Mi havas la ideon, ke ankoraŭ devas esti unu tie, sed eble ne. Ok, nun mi povas preni kelkajn aferojn ĉi tie. Estas alia libro tie, kaj ovo. Mi ne ofte ŝatas uzi la ovojn, ĉar
la ovoj la nu la kokiĝo de la malamikoj kiuj estas trafataj de la ovo nur daŭras ege nelonge, kaj dum tiu tempo do oni volas profiti de ĝi per atako kontra la kokoj, sed tio signifas, ke oni povas malpli facile eviti aliajn malamikojn kaj ties kuglojn. Do preskaŭ ĉiam pro tio faras pli da malbono ol da bono, kiam mi uzas ĝin. Sed en certaj situacioj mi supozas, ke ja povus esti forta. Do, mi iru tra la flava pordo kaj ŝajnas nur esti kelkaj diabloj. Tio bonas, ĉar tiuj ne estas tro malfacilaj. Kaj estas denove tiu ora armilo, ŝajne. Devas esti alia diablo tie? Jes. Mi jam atendis tion. Kaj ĉu alia? Ne plu. Verŝajne en la alia flanko, sed unue mi ŝajne volas kontroli ion. Ah, eble mi volis kontroli la formon. Ah, tio mortis bone. La formon de la ĉambro de ekstere. Jes, ankaŭ ĉi tie estas diablo. Tio havas senton. Ĉu tio estis la lasta? Mi pensas, ke ja. Do, verŝajne tiu afero malsupreniras, kiam mi iras tien, sed se mi estas rapida. Ah, fakte ne. Oh, sed aperas aliaj malamikoj. Do, okazis io kiel mi atendis, sed mi atendis alian danĝeron. Bone. Do, ĉu estis nur tiuj? Ŝajne ja, estas nenio alia. Ĉu mi povas iri tra tiu pordo? Ne, mi bezonas verŝajne ŝaltilo. Ŝaltilo? Oh, estas teleportilo tie. Kaj mi estis... eble mi ankoraŭ ne rimarkis tion. Sed... jes, mi rimarkis, kaj mi prenis ĉi tiun ringon, preparis, ĉar mi jam atendas, ke tra la teleportilo verŝajne tuj estos multe da malamikoj tuj ĉirkaŭ mi. Sed fakte ne, estas nur tiu virino, kiun mi jam mortigis antaŭe. Do, mi devas esti... jes, mi estas apud tiu flava pordo, en unu el la lokoj, kie estis tiuj virinoj. Do, ili ŝajne ne povis moviĝi for, do devas ĉiam esti la sama tie. Nu, ĉajne estas nenio krom tio ĉi tie, do mi devos salti. Ĉu estas io nova nun ĉi tie? Jes, devas ĉi tiu devas konduki al la alia flanko. Jes, prave. Okej, tie estas la verda ŝlosilo. Do nun mi povas iri al la verda pordo, kiu estas en la komenceo, je la komenceo. Okej, kaj nun mi ne iru tra la lafo. Mi iom pli zorgu. Bone, do jam mi povas provi. Ĉu estas... ah, jes, estas malamikoj, kaj tiel mi preparis la travidebligilon, ĉar mi sciis, ke mi ne povas facile eviti sur la akvo. Okej, do nun mi estas en tiu loko, kie estis multege da virinoj antaŭe, kaj mi ankoraŭ estas travidebla, do mi uzu tion por nun batali, mi supozas. Sed speciale tiuj virinoj povas tamen facile trafi min, ĉar estas tri kugloj, do unu el tiuj povas hazarde esti en mia direkto. Eĉ se ilia direkto estas iom hazarda por mia travidebleco. Sed mi povas trafi ĝin ĉi tiel, bone? Ah, ĉu jam mortas, bone. Kaj ankaŭ estas ŝajne multe da... bovičoj tie, kaj kelkaj pli akriguloj. Mi havas la ideon, ke tiu sono...
tiu sono estas de la pli akriguloj, se vi ne certas. Mi fakte ne scias kiaj bestoj ili vere estas tiuj pli akriguloj. Ok, bone, tiun mi povas trafi kaj tiu fakte batalis kontraŭ pli akrigulo. Mi ne komprenas kial, ĉar nu verŝajne ĝi trafis pli akrigulon antaŭe kaj la pli akrigulo tial batalis kontraŭ tiu. Mi volis diri ke mi ne komprenas, ĉar la pli akrigulo ne atakas kiam ili estas for, do ili ne hazarde trafus la boviĉon, sed povas esti male. Ok, do mi devas de tempo al tempo ŝanĝi mian lokon, ĉar ili alproksimiĝas kaj post iom da tempo estas tro proksimaj. Do nun eble mi denove devus iri al la alia flanko por trafi iom pli. Ups, kaj daŭre eviti tiujn kuglojn. Ĉu ĝi ankoraŭ ne preskaŭ mortas? Yes, non fine. Bone, do mi povas mi devas resti nur tiu unu pli akrigulo, sed mi memoras ke mi forgesas pri tiu, eĉ se mi nun aŭdas ĝin. Do mi iras. Ja, mi ĉiam ne vidas ĝin pro la proksimeco al la muro. Jen estas tre proksima al mi fakte kaj jen ĝi ege timigas min, sed nun mi sciis, do nun mi ne povas ĝui mian timon. Do estas denove granda loko, sed estas nun sufiĉe trankvila ĉi tie. Trankvila, do mi devas povi sufiĉe zorge mortigi pli kaj pli da malamikoj, kiam ili ne ĉirkaŭas min. Kutime ne estas problemo, estas multe da diabloj, kaj fakte tiuj diabloj vere ne estas granda problemo kutime, krom se ili estas pafemaj, tiel ili povas de tempo al tempo esti tre ĝenaj, sed ili mortas rapide. Kutime per nur unu sago. Unu sago kaj unu blua aŭ flava kuglo aŭ io tia. Okej, do mi povas ĉirkaŭi la novan ĉambron. Ve, estas... Ne, mi ne ŝatas tion. Okej, mi pensas ke mi estas sekura tie, sed ne pro la diabloj. Do, mi unue mortigu tiujn diablojn, kaj poste mi povu zorgi pri... Mi povas zorgi pri tiuj... pri tiu virino. Do jen, tiuj estas pafema, kaj mi pensas ke ĝi jam preskaŭ mortas. Mi ne certas. Eble mi trafis tiun alian du fojojn anstataŭ tiun unu fojon. Okej, do ĉi tie mi estas sekura kontraŭ tiu virino, ĉar ŝi ne... Mi pensas ke ŝi ne forlasas tiun... nu, kio estas, ĉu estas altaro? Ne, estas nu platformo, ne estas vorto, mi kredas. Mi devas kontroli tion poste. Okej, kaj mi pensas ke mi ĉesos filmi ĉi tie, ĉar denove estas sufiĉe longa epizodo. Do dankon pro via spektado kaj ĝis.